Diga minha namorada. Aqui, né? Деген сәр. Қазір құрылыс алаңы ғой, енді бұлай қарап тұрсақ. Мына Армейхан бойында 12 және 14 қабат үйлер түсет берді. Мына жақта мектеп. Одан кейін мына жақта гостиница болады. 20 этаждан жоғары. Мына жерлерде 12 қабат үйлер және 12 қабат үйлеріміз бірінші кезеңдегі. Және тағы арғы бұрышта Назарбековтың арғы бұрышында ол жаққа да 12 қабат үйлер түсетіп бұйыртса соңғы кезең бойын.
Ну а что, по-моему?